Донецкы Адӕмон Республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады фондз азы сыххӕсты цытӕн майданӕй ацы бонты хорзӕхджын ӕрцыд парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Ацы мисси Донецкаг коллегӕты номӕй цытджын ӕгъдауӕй сыххӕст кодта нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министр Цоциты Азӕмӕт. Тадтаты Алан бӕрзонд аргъ скодта йӕ раздӕры коллегӕты стыр хъусдардӕн ӕмӕ банысан кодта, абоны онг дӕр ын семӕ кӕй ис хъӕрмуд ӕмӕ ӕфсымӕрон ахастытӕ. Любая награда, она обязывает человека. Это, можно сказать, аванс за будущие действия. И для меня награда, которую мне вручили с МЧС Донецкой Народной Республики, она имеет также ценность, как все другие награды, потому что я несколько лет, будучи министром МЧС, сотрудничал с МЧС Донецкой Народной Республики. Мною, как министром МЧС, было подписано соглашение о сотрудничестве с МЧС Донецкой Народной Республики. И я рад, что до сих пор вот такое теплое отношение к моей скромной персоне со стороны руководства МЧС Донецкой Народной Республики. Конечно же, мы всегда на связи и сегодня с министром МЧС Донецка Кострубицким Алексеем Александровичем и в дружеских отношениях. И я бы пожелал им, у них недавно было пятилетие, чтобы служба у них всегда проходила в спокойной обстановке. Мы все знаем, какая там обстановка и в какой ситуации сегодня работают МЧС Донецкой Народной Республики с риском для жизни. И чтобы было, конечно же, меньше чрезвычайных происшествий, и чтобы служба у них проходила именно в спокойном русле, и чтобы каждый их выезд равнялся их каждому возвращению. А хочу поблагодарить МЧС Донецка за ту награду, которой они удостоили меня. И для меня, еще раз повторю, что это ценно, что вот даже уйдя с должности министра МЧС Республики Южная Осетия, коллеги не забывают, постоянно созваниваемся, и какая-то связь до сих пор у нас есть. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Тадтаты Аланӕн ацы хорзӕх кӕй у цыппӕрӕм Донецкаг коллегӕты ӕрдыгӕй. Ацы къуыри нӕ закъондӕттӕг органы аппарат райста Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Советы коллегӕты. Иумиаг фӕлтӕрддзинад дих кӕныны дыууӕ фарсы фембӕлды сӕйраг нысан. Ӕддагон политикӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Дриаты Заза райста Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Советы аппараты кусджыты. Загъта сын хъарм гасту ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдта, нырмӕ цы архайдӕн ӕрцыд бындурӕвӕрд, уый дарддӕр дӕр кӕй рӕзын кӕндзысты, уымӕй. Рад вас приветствовать на нашей земле, Республике Южная Осетия. На этой должности и только недавно избирался. До этого был мой друг Кочев Игорь Иванович. Мы ничего не меняемся. Продолжаем также в том же русле работать со всеми. Добрые, очень ценные слова. Да, ничего не меняется у нас. У нас одно направление, одно видение, это только на Москву. Все. Федералон советы делегацийы сконд уыд авд адӕймаг. Хӕдбар паддзахады Цӕдисы ӕхсӕн парламентон ахастыты фӕдыл управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Надежда Даховайы сӕргълӕудӕй. Кӕддӕриддӕр стыр ӕхсызгонӕй ӕмбӕлӕм хуссайраг коллегӕтыл ӕмӕ иумиагӕй ирон адӕмыл. Уӕ уазӕгуарзондзинад у химӕлвасон, банысан кодта делегацийы сӕргълӕууӕг. Мы очень рады вас видеть в новом качестве, что вы сопредседатель нашей комиссии стали от юго-осетинской стороны. Сергей Павлович Цеков, наш сопредседатель, просил передать самые добрые приветы вам. Он очень ждет нашей встречи. Мы запланировали наше совместное заседание в Москве. Предлагаем вам провести его 21 ноября, если вас устроит эта дата. Будем рады вас видеть в Москве. Мы готовим повестку дня, и как только будет готов проект повестки дня, мы вам направим его. Дриаты Заза уазджытӕн бакодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ парламенты сӕрдары номӕй ӕмӕ сын загъта фӕстиуӕгджын куысты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Советы аппараты уӕнгтӕ хицӕнтӕ фембӕлдысты профилон комитеты уӕнгтимӕ. Сӕйраджыдӕр закъондзинад закъондӕттынад ӕмӕ бынӕттон хӕдразамынады комитет ӕмӕ контролон-барадон управленийы уӕнгтимӕ. Бюджет ӕмӕ фиддонты фӕдыл парламентон комитеты уӕнгтимӕ, афтӕ ма парламенты секретариат ӕмӕ протоколон управленийы уӕнгтимӕ. Алкӕцы фӕдыздӕхӕн дӕр дзырд цыд куысты системӕмӕ хъуыддагон документациты раст архайдыл. Закъоны проектыл куыст ӕмӕ уыдонӕн экспертон хатдзӕгтӕ аразыны гӕнӕнтыл. В Совете Федерации, Федерального собрания Российской Федерации, в частности в аппарате, придают очень большое значение развитию парламентского сотрудничества, в том числе и на аппаратном уровне. Нам представляется, что наша миссия заключается не в том, чтобы научить работать, а в том, чтобы обменяться мнениями, провести консультации о том, как лучше построить данную работу, как нам лучше развивать сотрудничество. как мыслить на перспективу, какие совместные действия мы могли бы предпринять для того, чтобы укреплять парламентское сотрудничество. Именно в этом мы видим цель нашего приезда сюда. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Федералон Совет ӕмӕ нӕ закъондӕттӕг органы куысты фӕлгӕттӕ кӕрӕдзийӕ бӕрӕг хицӕн кӕнынц, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ нӕ парламенты аппараты архайдӕй уазджытӕ уыдысты райгонд. Зӕгъгӕ, ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм хъуыддагон документаци афтӕ бӕстон куысты рацӕуы, уый. Я удивлен, что очень вообще широко используется российский опыт, что фактически вашим специалистам очень многое знакомо из того, что у нас происходит. У ваших коллег интересные вопросы, да, на некоторые вопросы вот я пообещал им подготовить даже письменные ответы по поводу особенностей пенсионной системы. Вот, в связи с повышением пенсионного возраста и возможностью использования наследниками пенсионных накоплений. В следующий раз, может быть, нам удастся как-то вот пошире осветить вообще всю российскую финансовую, налоговую, бюджетную систему, так, в самых-самых общих чертах. Вот. Потому что понятно, что, конечно, объемы бюджетов у нас разные, вот. Ну и поэтому системы разные. Ну, что-то общее все-таки есть. Я удивлен объемами российского опыта, которые используют ваши коллеги. Паддзахадон бюджеты райсыны механизмтӕ сыххӕст кӕнын сӕйраг домӕнтӕ закъондӕттӕг органы рдыгӕй, барадон управленийы хайадист комитеттӕ ӕмӕ къамисты куысты. Закъоны проектыл куыст парламенты кулдуӕртты, парламенты сӕрдарӕн официалон фембӕлдтытӕ ӕмӕ балцыты организаци кӕныны сӕйраг домӕнтӕ. Паддзахадон ӕмвӕзадыл стыр мадзӕлттӕ организаци кӕныны хъуыддаг парламентмӕ хауӕг фарстытӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм темӕтыл бондӕргъы цыд уынаффӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ нӕ парламенты хсӕн ахӕм хъуыддагон фембӕлдтытӕ дарддӕр дӕр кӕндзысты уӕрӕх ӕмӕ сын уыдзӕн сӕхи ӕвӕрццаг фӕстиуӕг. Историон цыртдзӕвӕнты хъысмӕт уыд национ политикӕ, культурӕ, религи ӕмӕ информацион фӕрӕзты фӕдыл комитеты сӕйраг темӕ. Хуынд ӕм ӕрцыд компетентон адӕймӕгтӕ. Фӕстаг цау облпотребсоюзы кӕлӕддзаг агъуысты ахафт. Куыд зонӕм, ацы хъуыддаг бирӕ ӕнӕразыдзинад сывзӕрын кодта, фӕлӕ уыимӕ иумӕ кӕлӕддзаг агъуыст, кӕцы экспертон хатдзӕгтӕм гӕсгӕ тӕссагдзинад хаста ӕввахс цӕрджытӕн, йӕ аварион уавӕрӕй нал уыд дарыны аккаг. Наше сегодняшнее заседание комитета приурочено к вопросу охраны памятников культурно-исторического наследия Республики Южная Осетия. Данная проблема у нас насущная проблема. На наших глазах мы буквально за короткий промежуток времени потеряли бесценные памятники архитектуры. Нам бы хотелось поставить некоторые вопросы вам, исполнителям законодательства в данной сфере, да, и понять причины, почему у нас так происходит, уважаемые коллеги. Почему у нас памятники, вне зависимости от того, что нормативная база у нас создана, да, у нас есть закон о охране объектов культурно-исторического наследия нашего народа. Ну, я не знаю, честно говоря, если у нас есть, если у вас есть какие-то вопросы касаемо совершенствования нашего законодательства в данной сфере, мы всегда готовы. Архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны фӕдыл хайады сӕргълӕг Табуты Нелли информацийы бындурыл республикӕйы территорийыл ис 1200 цыртдзӕвӕны. Уыдон иуылдӕр сты ӕмхуызонӕй реставраци кӕнинаг. Районты домдӕуы инспектортӕ штаттӕ, цӕмӕй сӕ хъус дарой историон цыртдзӕвӕнты уӕвынадмӕ. Охрана памятников культурного наследия – это проблема мировая. Она не только проблема Южной Осетии, а мировая проблема. И недавно мои друзья из Херсонеса, которые работали в Херсонесском музее открытом, написали мне какое-то письмо, вот рассказывали, прислали фотографии. Потом я нашла в интернете, как разрушается такой уникальный памятник античного времени. И это они мне прислали вот в ответ на мои стенания по поводу вот этого здания, которое вы сейчас упомянули. Но я понимаю, что это мировая проблема, всероссийская еще какая-то, с этим борются все люди, и законы тоже. Но мы маленькое государство, у нас каждый камень, каждый, так же как каждый человек, так же и каждый памятник наше наследие мы должны охранять. С каждым годом, конечно, улучшается работа, нас узнают, больше людей уже знают о том, что есть вот такая охрана памятника, у которой надо взять разрешение, которые даже на любые строительные работы, вот Роберт Хазбиевич не даст соврать, в советское время был закон, что даже вообще любой магазин не возводили без разрешения археологов. Да. И участок не выделялся. Сейчас вот в результате какой-то постоянной борьбы с этим делом тоже вроде к нам стали обращаться. Но не так, как нам было бы желательно. Табуты нели ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл банымадта паддзахадон программӕ райсын цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны фӕдыл, зӕгъгӕ, иумиаг февнӕлд куы нӕ уа, уӕд ӕрмӕст хайады ӕмвӕзадыл хъуыддаг нӕ аскъуыддзаг уыдзӕн. Акцент сӕвӕрдӕуыд хихъхъӕппӕрисӕй чи сфӕнд кӕны историон цыртдзӕвӕнтӕ сцалцӕг кӕнынмӕ, уыдоныл дӕр. Хӕлд ӕрцӕуы объектӕн йӕ историон хуыз, зӕгъгӕ, домдӕ ацы фӕдыздӕхӕны специалисты консультаци исын. Любой памятник архитектуры никто не имеет права трогать без разрешительных документов. Это первая фаза. Второе, если уже есть такое мнение, что надо восстановить, да, туда надо приглашать специалистов, которые вот в этом разбираются. Менә Дарлы Накан югасетер, Зимре боздади накан башната. Инна это юлдер Без согласования с научно-исследовательским институтом, без согласования с Министерством культуры никакой, ну так скажем, колхоза этого, председатель колхоза не имел права трогать клочок земли без разрешительных документов. А сейчас кому не лень, церковь больше не прохайкамен, куда доста ждет, Если мы, я очень рад, что сегодня вот такое заседание в парламенте идет. Кстати, я думаю, что Манахам это первый раз. Я так думаю, да. Ну, на зону парламента, больше там Манахам Но я бы очень хотел, чтобы вот теоретически мы наши живем, мы хотя бы практически не откладывать долгий ящик, а всегда. Ӕппӕт ацы фарстатӕн культурӕйы министр сарӕзта йӕхи хатдзӕгтӕ. В этом году при утверждении штатного расписания и штатной численности Министерства культуры уже где-то в январе мы на заседании правительства в плане сообщения внесли вопрос о том, что Министерство культуры отходит от той основной работы, которая у нас есть. Это концерты, это гастроли, это далеко не работа Министерства культуры. Для этого должны существовать агентства, которые занимаются и платными услугами. И мы в основу своей работы включили защиту, охрану, возрождение исторического и культурного наследия. Для этого штатная единица заместителя министра, она преобразована в замминистра культуры, тире начальника отдела государственной охраны памятников исторического и культурного наследия. Мы буквально сейчас уже утвердили на заседании правительства, буквально сейчас в течение там, недели, там сколько-то, мы должны обязательно об этой реорганизации предупредить аппарат Министерства культуры, чтобы, с тем, чтобы предупредить, что они высвобождаются там и в течение 2 месяцев они будут там обеспечены или что. Помимо того, что мы сейчас подготовили большую пространную программу «Культурное наследие», почему? Коллеги, наследие – это не только памятники. У нас ни один памятник героя, ни одна могила Героя Советского Союза не в реестре нашего исторического наследия. У нас в историческом наследии, в нашем реестре не находятся памятники защитников Осетии. У нас Симт сегодня не вошел пока в культурное наследие наше. У нас нет пока сегодня ни одной картины Бориса, Мухарбека Туганова или Бориса Санакоева мы не внесли. Это моя недоработка, здесь Нелегион ни при чем. То есть мы это еще не сделали. Вот почему, когда мы сейчас проработали большую программу по историческому и культурному наследию, я хочу сказать, что все эти вещи нужно делать. Независимо от того, будет это в Министерстве культуры, я за то, чтобы вы им дали возможность быть в самостоятельном плавании. Но основное направление, которое утвердили нам, мы это будем делать. Комитеты сӕрдар Диакон Тамиран бахаста фӕндон фарс президиум хъусдардмӕ рахӕссын ӕмӕ ӕххӕст кӕна органӕн рекомендацийы хуызы бахӕс кӕнын историон бынтӕ ӕмӕ культурон цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны фӕдыл цы закъон архайы, уый ӕххӕст кӕнын.